Jadi ada yang lewat di hadapan ulun ini, nini-nini. Nini-nini, kini pang lah. Nah, tangannya kini. Muhanya kini pang. Nah, aja. Mungkin anggapannya kan gara-gara kada betawaran. Ya. Nah, kan amunnya buhan kita nih, buhan Kalimantan nih kan amunnya apa jar urang, amunnya maulah kopi, maulah susu, betawaran ya. Di batis ada. Ya, hati ke atas kadada orangnya, baru beguncalak nih pas melihat ini. Batis ada, orangnya kadada. Ya kan belukuk ini lah. Nah, belukuk ini lah. Nah, jadinya ditakuni, "Kak," jar, "anu, kenapa menangis? Anu, bapak pian di sini sorangan?" Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini kita handak bekisahan pengalaman horor kawan kita, Abai. Kayapa, Bai? Alhamdulillah baik. Kayapa kabar pian? Alhamdulillah baik. Di tahun berapa? Lawaskah sudah atau hanyar aja kah? Ini mengisahkan mulai awal dulu lah. Ya. Awal-awal mah apa ngarannya itu? Awal-awal mengalami gejala mistis. Itu tuh lagi umur 8 tahun. Ya. Nah, umur 8 tahun itu kan abah nih. Ya. Abah nih lagi membaiki mesin, mesin banyu. Nah, mesin banyu. Tengah malam membaiki sidin karena kan habis banyu. Nah, Ya. sidin hendak ada hauran gitu. Jadinya keluar ai nih mengiau, mengiau ai ke ulun, "Bai," jar, "gani abah semat," jar, "ke muka rumah," jar, "membaiki banyu." Nah, itu. Jadinya, iya nih, umpat ai melihati sambil menyintari nih, kuitan nih. Tapi entah kenapa kaytu nah, mencangangi ke seberang rumah ulun. Padahal ada aja orang rumah tuh. Ya, ya. Tapi entah kenapa refleks aja nah mencangangi ke muka rumah. Nah, pas ulun melihat itu ada orang menjinguk. Nah, jadi menjinguk pang ke jendelanya. Ngarannya kakanakan pang lah. Ngarannya nang di seberang ni kawan jua. Kira tadi kawan ai mengintip kah atau apa nih. Jadinya ulun huluti ai, ulun huluti. Tapi imbah inya menutup ke jendela itu, seakan-akan tuh nah lawang muka rumah tuh membuka. Nah, membuka. Membuka lawang. Membuka lawang, Bang ai. Nah, jadinya nih, anu, ulun ngarannya takutan ai. Ya. Ngarannya kakanakan lah, takutan ai bukah ulun ke kamar. Sampai jam 3 malam ulun kada kawa guring tuh. Karena kakanakan kan anggapannya munnya kakanakan ngalih jua kalau kada kawa, kada anu guring. Nah, mulai di situ nah ulun mengalami mistis-mistis tuh. Itu melihatnya itu ada orangnya kah atau merasa ada orang aja kah? Ulun melihat bentuk atau apa gitu? Melihat bentuk kayak ulun pang, kayak kakanakan pang. Tapi itu tuh ulun melihat tuh matanya hirang. Ya. Matanya hirang. Kayak tuyul ya banar. Ya, ya. Nah, kayak tuyul menjinguk kayak ini nah. Ngarannya kawan, kira teh kawan tadi. Ini ulun huluti. Nah, mulai di situ lo menjalar, menjalar, menjalar sampai yang mulai di rumah ada gangguan. Ya. Nah, kayak yang bunyi kayak orang mencatuk foto, tak, tak, kayak gitu. Mencatuk. Mencatuk. Mencatuk apa tuh? Anu, foto, bingkai foto. Kayak diketok-ketok kayak gitu. Nah, nah, itu imbah habis itu kadada lagi ai dah. Nah, mulai kira tadi kan normal sudah nih. Imbah itu disekolahkan ke pondok. Nah, di pondok itu kan ulun tuh dibawa, apa, disangui nang kuitan. Dibawa, disangui kuitan kopi Kapal Api. Tiga renteng. Ya. Nah, segala susu, kopi disediakan kuitan. Mie, nah, mie dibawakan jua kuitan. Sedus tuh. Jadinya jam di asrama kan kami itu di asrama di tempatnya tuh apa ngarannya, di lantai tiganya belum jadi lagi. Nah, jadinya kami itu guringan di lantai dua yang sudah siap. Tiga tingkat. Inya tiga tingkat. Pondoknya. Nggih. Asramanya tuh tiga tingkat. Asramanya tiga tingkat gitu. ngarannya kakawanan menyuruh, "Bai, ulah kopi ya. Kita ke lantai tigaan duduk ya." Kan jam 10-an masih ya ngarannya kan anu tuh di pondok tuh masih rame gitu nah, ada yang main bola, ada yang main anu, ada yang belanja gitu. Jadinya maulah kopi. Kawan yang lain jua nih maulah susu. Nah, sudah maulah kopi lo maulah susu nih. Ke atasan ya kami ke lantai tiga. Sakalinya imbah kami ini ngarannya mungkin anggapannya kan gara-gara kada betawaran. Ya. Nah, kan amunnya buhan kita nih, buhan Kalimantan nih kan amunnya apa jar urang, amunnya maulah kopi, maulah susu, betawaran ya. Itu kalau walaupun Cuman apa aja tuh ya Allah, apa aja makan apa aja betawaran. Amunnya buhan Kalimantan tuh kayak kalau jadinya maulah kopi nih ulun nih ngarannya masih kada tapi percaya jua kayak itu awal-awal. Jadinya maulah kopi enak, maulah kopi minuman, kopi di atas lantai tiga sambil santai berokokan. Itu loh, berokokan tuh nah ngarannya anak macal nih. Berokokan aja di lantai tiga. Jadi imbah ulun santaian di lantai tiga yang belum jadi tuh, ulun nih melihat orang bejubah. Nah, ya melihat orang bejubah nih, kayak nang tuan guru pang. Ya, tuan guru ya betongkat. Nah, anu ini itu kira ulun nih bayangan aja kan, buat bayangan buhannya kan, buhan kan soalnya buhan itu pakai apa nih orang? Ya pakai gamis. Selendang, ya, selendang ya, gitu. Buhannya kira tadi kan bayangan selendang kan apa kah? Bijinya lain jar sorang nih, lain hawanya sudah. Jadi turunan, turunan jar sorang. Imbah turunan ke lantai dua, kenapa jar buhannya? Sambat ai. Tadi aku ada melihat orang bebayangan, anu melihat bayang orang bejubah gitu nah. Nah, sakalinya kada ulun aja yang melihat, sakalinya kawan ulun nang keujungan melihat jua. Inya kan ulun tuh kan duduk di dalam ruangan, kakawanan ulun di pelataran bertiga. Ya, ya. Inya kan di tempat tuh ulun berlima. Nah, kawan ulun seikung di pojokan, Ya. di pehujungan sini duduk sorangan jua melihat. Kira ulun nih, ulun sorangan aja melihat. Nah, sakalinya kawan ulun melihat jua. Cuman yang di ujung, Ya, di ujung, yang jauh yang melihat. Jauh jua, tapi kada baucap, kayak nah, melihatakan aja, kada wani, kada wani baucap tuh. Nah, sakalinya subuh pengasuh baucap. Pengasuh, Pengasuh pondok. Ya. Pengasuh pondok ucap kan misalnya bahwa di setiap asrama ada penunggunya, ada penjaganya, gitu. Nah, mulai di situ sudah mulai sedikit demi sedikit tuh nah, percaya lawan mistis. Yang paling nampak pas mengajiakan orang dikubur. Kada tahu pang lah amunnya di daerah luar. Nah, amunnya di daerah luar tuh kada tahu sorang. Tapi amunnya di daerah Kalimantan, khususnya Kalimantan Selatan kan amunnya ada orang meninggal, dingajiakan di kuburannya selama ada yang 3 hari, ada yang seminggu kan kayak itulah. Nah, jadinya pertama kali ulun mengajiakan orang dikubur, malam pertama masih kenapa, Pak? Oh, dia orang nih kada mengganggu jua kan soalnya mengajian. Nah, malam kedua, nah pas malam kedua itu jam pas banar jam 12. Nah, jam 12 apa ngarannya tuh mengaji. Berdua pang mengaji. Nya kan bertiga lo yang mengaji tuh di kubur tuh. Jadinya yang mengaji, ulun mengaji, kawanan ulun mengaji jua, yang seikung guring. Nah, jadinya refleks kayak ini kan ngarannya tenda tuh terbuka sedikit. Ini kan betenda kalo. Nah, terbuka. Melihat kayak ini ke kuburan. Pas banar pang ai di batu nisannya itu. Apa tuh? Kayak ada orang mencangai kita. Nah, matanya habang, kayak kekanakan pang, kayak orang menjinguk di batu nisan. Nah, bejinguk lah. Bejinguk pang ai. Kayak orang bejinguk di batu nisan itu. Kira ulun ini kan halusinasi aja kalo nih. Nah, jadinya beliau ai mengaji ai tarus nih. Hati-hati kawan ulun mulai ini. Sakalinya janak jua ke sana, mitihi nih. Nah, sadar jua. Sadar jua. Mitihi. Mitihi. Jadi kira ulun baucap dalam hati nih menggeretek nih. Ah, berarti kada sorang aja melihat. Nah, nih, jadi ulun gawil kayak ini. Melihat apa, oh? Ya. Nah, melihat apa aja? Itu berarti aja. Mata habangnya. Jadinya Kami anu ai, kami waniakan nih hati nih. Nah, kami anuan keluar ai ke tenda nih, menyintari. Mencari. Mencari ini. Kadada. Imbah kami bulik pulang mengaji nih ke tempat duduknya nih. Meitihi pulang ke luar tenda tuh, kadada lagi. Jadi itu jelaskah atau kayak apa melihat, maksudnya tuh jelas melihat sosoknya kah atau kayak apa? Misalkan tingginya, rambutnya. Kalau melihat rambutnya tuh kada kelihatan pang lah. Soalnya kadap kalo. Iya, iya. Dengarnya di kuburan pasti kadap kalo lah. Nah, yang nyata banar ulun melihat tuh mata, matanya habang. Nah, meitihi kaya ini nah. Nah. Nah, pian amunnya saku ngarannya mengajiakan orang jua di kubur saku bingung ai. Nah, kaya itu. Tapi aku pernah jua umpat, kada pang umpat mengajiakan lah. Umpat ngaran keluarga yang meninggal ini, jadi kan umpat bemalam jua lah di kuburan mandani yang ngaji. Pernah jua tuh kayak apa suasananya di kuburan ini. Kadapnya nang kayak apa, ya kalo, pernah jua merasa nang kaya itu. Nah, jadinya kalau imbah itu lawas sudah tuh, kada ada lagi dah gangguan. Nah, lawas sudah kada ada gangguan lagi. Nah, beberapa sebulan ini, nah, bulan ini mungkin Hanyar aja. Ada. Pas malam kedua, kan 3 hari lah. Jadinya malam kedua itu ulun pas banar mengajiakan di belakang SMA. Mengajiakan orang, mengajiakan di kubur nih di belakang SMA. Jadinya sekitar jam 2 atau jam 3 mendengar suara bayi menangis. Nah, pertama tuh kada ulun heran nih, mungkin anak orang kah yang menangis nih, kan di higa SMA itu ada rumah jua. Kada tahu pang amun bisi anak atau kada, kaya itu nah. Musang kah bisa jua pang, ya kalo, suaranya tuh biasanya kayak orang nangis jua biasanya. Nah, jadinya mendengar suara menangis. Kada diherani ai, kada meherani ai. Sekalinya kawan ulun baucap, "Kam mendengar kan suara anu jar, kakanakan menangis jar." Iya. Mendengar ai aku jar ulun nih. Iya. Mendengar ai. Jadinya kami begana ai lah. Mendangarakan orang baik anu nih, orang kaya suara kakanakan menangis tadi, suara tegana. Paginya bekisahan pulang nih. Nya kan betiga kawan seikung nih kan begantian lo. Ya, guring lah. Guring ya lo. Jadinya lah jar kawan ini. Anu, ya kawan ulun yang menakuni ulun yang mendengar suara kakanakan menangis atau kada. Menakuni yang urang guring tuh. Anu jar, ikam mendengar lah jar, anu, kakanakan menangis. Mendengar ai aku jar. Tapi aku kada wani bebangun jar. Nah, itu. Rupanya aku guring jua lah. Kan guring jua kan awak ini, jarnya tuh mendengar kakanakan menangis itu. Nah, bunyi parak berarti lah. Anu itu. Parak namanya. Nah, biar. Ya, pian lah, amunnya ngarannya di tengah kuburan mendangarakan orang menangis. Iya. Jadinya anu mulai di situ dah jar urangnya. Dasar bujur jar orang tuh dunia mistis tuh ada. Nah, mulai di situ dah ulun. Sampai kalau yang ini tuh kada lagi pang, masih mungkin apa jar orang yo, sekilas-kilas aja tuh nah mendengar, terdangarakan atau apa jar orang tuh lah, melihat gitu. Tapi yang intinya ulun mulai percaya sudah. Dari awal kada percaya sampai percaya. Nah. Ya, tiap masing-masing diri jua pang ya kalo. Iya. Kalau nya kada percaya itu terserah. Nah, iya. Karena kalau nya percaya ini kan berarti orang itu pernah mengalami jua. Tapi itu ulun mendengar dari kawan jua pang. Ya kada apa-apa. Bekisahan santai-santai, iya kan, sambil ngopian kita, sambil berokok. Ngopi sambil berokok nah. Iya. Jadi kawan tuh pernah sekali gitu ya, menyambatnya tuh lah. Nah, habis maulitan. Nah, habis acara nih, buliknya tengah malam. Jadinya kan berempat. Nah, kan empat orang, dua buah kendaraan. Ya. Nah, jadinya dia bulik tuh kada pang lewat hutan banar lah. Ya, amunnya di jalan tuh rumah sunyi lah. Nah, kaya itu. Jadinya kan mendengar suara orang menangis. Jadinya jar kawannya, anu, suara siapa itu menangis? Cari pang, cari orang kawan. Sakalinya ada di ujung, ada orang menangis binian jar. Kira-kira buhannya ini habis ditinggalkan pacarnya kah? Atau habis, ya kayak itu, habis dibegal kah atau apa? Jadinya jar kawan diparaki ai. Betutunjulan pang itu. Jadi siapa yang hakun manakuni, manakuni. Ya, ya. Nah. Berarti melihat sosok. Melihat sosok ya. Melihat orang. Orang. Melihat orang nih. Heeh. Jadi batunjulan menyuruh menakuni. Ya kan belukuk ya lah. Nah, belukuk ini lah. Nah, jadinya ditakuni, Kak, jar, anu, kenapa menangis? Anu, baapa pian di sini sorangan? Menangis ya.